Ito guys, oh. Bago sapatos ng aking Choy na yun, oh. Original daw kamo, original, ayun, oh. Original daw, oh. Tingnan nga, original. Arte. Paano masabi original yan? Paki-explain. Etiketa. Saan etiketa dyan? Saan etiketa dyan? Yan, etiketa daw, oh. Yan. Detail lang. Oh, may ganyan, original na agad. Siyempre, Ba't yung tiras kung meron ganyan, original din yun. Bili ko 50. UK tayo, gala, UK. Vlogger pa nga. Oh, ayan, oh. Ayan yung ano, dealer, oh. Ayan, oh. Shoes dealer yan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, dami yan, oh. Binili niya ito ng ano. Kano bili mo nito? Oh, ilang pieces, oh, 2 pieces. 2 pieces, white yung isa, oh. Mm. Oh, Uy, ayan, oh. Unbox na, oh. Ito yung isa. Ayan, oh. Yan dapat yung kay Basti. Ayoko Hmm. ng local, magandang ganyan. Ang local, original din po. Hindi, ayoko ng ganyan. Original daw to. Di local, lokat. Local. Yeah. Local. Lokat kasi. Ayan, dealer. Ay, ganda niyan.